Naimbang nga oras yung amin gagayem ken kakabsat siyak ni Joey Cordero Kiawit aka DJ Tweet 8105.1 Adjo FM Radyo Pilipinas Pidig ken iti panangi dadaulo kada tayo ni Mayor Eddie Guillen ken diri sa aming staff iti estasyon tayo mga kaibigan. Iti lang imo na nagundaway ket adda iti nangi surrender manen gagayem ken kakabsat iti maysa nga wallet kada itoy ket naglaon iti naduma-dumang IDs, naglaon pa iti cash money, mga kaibigan ken naglaon iti driver's license. Ada ito'y kat imay insurrender ni Romnick Duldulaw at taga-barangay Kapuriktan iti Solsona, Ilocos Norte, mga kaibigan. Imay na insurrender dito imay isang wallet nga ito'y kat naragrag na or naragrag dito aking kukwa iti Rangtay, apaset, iti Dingras, Ilocos Norte, gagayem ken kaabsat. Karita gundaway intay buyaan datoy panakiya sarsarita ka ken Romnick Duldulaw iti mismo nga uneg iti istasyon tayo 105.1 Adjo FM Radyo Pilipinas Pidig. Karita gundaway gagayem ken kabsat ket mismo nga nagturong iti istasyon tayo iti 105.1 Adjo FM Radyo Pilipinas Pidig ni ading tayo anat nagan mo tatayan? Romnick, sir. Romnick Duldulaw, sir. Taga ano ka? Barangay Kapuriktan, sir. Taga Barangay Kapuriktan, Solsona, Ilocos Norte. Mga kaibigan, imay na insurrender. Dato'y napidot ng wallet, mga kaibigan. Nga ito'y ket naglaon iti nadumadumang IDs. Dapat ito'y calling card ken duwa nga lisensya gagayem ken kakabsat ito'y ket may isang professional driver's license nga ito'y ket expire to palaeng into no June 6 2022 gagayem ken kabsat nga ito'y ket kukwa ni Patrick Ryan Simato Miguel agagayem ken kaabsat ken adapay iti linaon na mga kaibigan nga cash money inchak latay magbaga DJ linaon na nga cash money mga kaibigan. So hindi man makasarsarita ni Romnick agagayem ken kaabsat no kasanot pa nakapidot nakasanom nga napidot detoy wallet ni Patrick Ryan. Habang pagpalaya kam, sir. Sumangat kami dirang tayo ti Dingrasen. Adamot nakita nga wallet nga may tayab-tayab. Oo. Gablabasan ti adu nga lugan. Itan gabuta adu ti anak makapaigid sir ta agsalog di ngamin adu ti lugang agsangat. Oh, okay. Itan napanak nagbalik di rang tayo, sir. Sa ko sinubyanan di wallet, sir. So, sir, kinita may damag karga ng lisensyan, sir. JP Kwarta. Okay. So, dagdago siya nga may kabilid to, no, napanan nyo palang tatay? Nakakampela di balay, sir. Nakakampela kinita gitaragan may. Tas imay kay to yan? So, sir. Saka umay to yun, sir, magamadanakan DJ aking kukwa. Okay. Isu lang, sir. Okay. So, kanayon kayo nga agdingdingeg iti istasyon tayo nga 105.1 Adjo FM. Doon, sir. Inal daw, sir. Mangurog iti bigat. Nga ti ngot, sir. Ama muna karod. Doon, sir. Asin, no? DJ Tweet. Okay, thank you. Gagayem ka absat. Kas inal daw aldaw gagayem ka absat nga doon iti dumdum nga iti station dayo kang ronan na karag iti public affairs program iti 105.1 Adjo FM ket adu dagiti kalugaran tayo iti probinsya nga Ilocos Norte iti naduma-duma nga luglugar nga umay agisor surrender karag iti mapidpidot da ken adapayen dagiti may diti station tayo nga nagpanawagan nga isuda ket nakapukaw or nakaragrag karagitay wallet daket
han nga mabayag or sumagumano laing minutos wenno oras ket adan dagitay umay agi surrender, adan dagiti umay agi pan karagitay napilot da hagayem ken kabsat. So awisan mi dagiti so aming nga listeners tayo kang runaan na dagitay mga subsuporta mang subsubaybay iti station tayo nga 105.1 Adyo FM nga kanayunan nyo iti dumngeg at tapnon tigastak ket agdadanggay tayo kari so amin nga programa ken makapagsarbitay pay karagiti kakabsat tayo nga agkasapulan itulong kang runaan na dagitay makaregreg iti anyaman nga kagamitan gagayem ken kabsat kasla kung makaritoy naregreg ni Miguel Patrick Ryan Simato. So no siya sinuman dagitay makaamam mo ken ni Patrick Ryan Simato Miguel gagayem kabsat ipakamoyo laeng nga detoy wallet na nga naglaon iti na dumadumang IDs ket adad to'y 105.1 Adyo FM Radyo Pilipinas Piddig. Maraming salamat Romnick. Thank you much, sir. Ayan, gagayam ken kabsat. Okay, so thank you very much kari so aming dumdumngeg. It is station tayo 105.1 Radyo Pilipinas Piddig.